lam hta htoi nga, ru yak yawng hpe shalan ya, oh, shum ai htum dai tawn ba na, tara rap ra gwi gwi hte hkawm sa. Yubak lai yan hpe goi nang, tsawra myit hpe shangang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ningtoi hkum dai ga. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun lu na matu ndaram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum chyeju shakawn nngai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni kalang mi bai Karai Kasang hkrung ai mungga hpe na la nna, tinang a asak hkrun lam hpe gawgap sa wa ga ngu nna n-gun jaw mayu ai. Yawshu laika daw kaba 1 daw kaji 9, nang hpe ngai hkang da sade ai, n rai ni? N-gun da ting nna myit n ten shaja u, hkum hkrit e, myit hkum hten e, kaning rai nme law, nang sa wa lam magup hta na a Karai Kasang Yehowa rau rai nga ai, ngu nna tsun wu ai. Dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa wa ahkying aten hta, myit daw na zawn re, myit hten na zawn re ni anhte lam law law nga na re. Rai timung, ja Chyum laika hta gaw anhte hpe myit n-gun da ting u da, n ten shaja u da, hkum hkrit da, myit hkum hten nga na anhte hpe shadum ai. Ya, anhte ga shaka dingsa Chyum laika gaw hti wa yu yang, Mawshe hte Yawshu a asak hkrun lam gaw manu mana n loi ai, hpa majaw n loi ai ta nga yang, law la ai Israela amyu masha ni hpe Egutu mung kaw nna Hkanan mung de woi wa ai. Israela amyu masha ni manu mana abaw ja ai. Aw, Mawshe myit htum dik mat ai i, myit n htum na zawn sha mu n rai nga ndai ni gaw, achyaw hkrai achyaw, achyaw hkrai achyaw, anhte lup wa n lu na, anhte hpe zet bu jang de woi wa ni, anhte gaw Egutu mung hta mayam yam yang grai pyaw ai, gamsan grai sa nga na, achyaw ai. Shaloi Mawshe mung manu mana myit htum mat ai i, Yawshu mung myit htum na re, law la Israela amyu masha ni hpe matut na shi hpe e, woi wa na matu shi hpe e, lit jaw dat ai shaloi shi grai myit daw na re, rai timung, Karai Kasang gaw ndai Chyum daw hte n-gun bai jaw ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte asak hkrung hkawm sa wa ahkying aten hta, anhte makau grup yin ni anhte hpe jahpoi asawng na re, anhte hpe yu kaji na re, anhte hpe matsa mawa nga ni nga na re, rai tim myit hkum taw, anhte a awng padang lam gaw shawng de nga ai, ngu hpe anhte ni chye na hkawn hkrang na grai ahkyak ai. Dai ni anhte gaw shawng n kam jam jau ai ni law law nga ai, shawng pyaw kau mayu, shawng pyaw kau mayu, dai hku n mai ai. Dai ni nang jam jau nga ai gaw, htawm de hpang de pyaw wa na matu npawt nhpang re, ngu ai hpe nang chye na hkawn hkrang ra ai. Ya Dawi hkawhkam gaw hkawhkam tingnyang de du lu na matu shi a asak hkrun lam hta jam jau ai lam grai sak jaw kau ra ai. Ashat n lu sha ai da gade, n lu yup ai gade shana, kawsi hpang ga hkrum ai gade lang, shi hpe shachyut nna hprawng ningwan hkawm ai gade, shi grai jam jau ai. Rai timung, Karai Kasang gaw aten du ai shaloi shi hpe hkawhkam tingnyang ap ya ai, ngu hpe mu lu ai. Shi lai wa sai ahkying aten hta shat n lu sha kau ai da gade, n lu yup kau ai gade, hkrit na hprawng hkawm ai gade, shi jam jau kau ai hta shi a pyaw ai aten hpe Karai Kasang shalaw jahtam ya ai. Dai majaw, dai ni tsawra nu wa ni, anhte jam jau ai gaw anhte shawng lam hta pyaw na matu re, ngu hpe anhte myit la sawn la ga, anhte shawng n pyaw kau ga, dai ni anhte shawng pyaw kau jang, jam jau n hkam na ra ai, shaloi sat si mayu wa ai, masha law law paw pru wa na ra ai. Dai majaw, dai ni jam jau nga ai lam gaw, nye a matu, shawng lam a matu grai kaja ai, arang bang ai re, ngu hpe dai ni anhte sharin la ga. Ya dai ni mungkan ntsa hta manu mana lu su nga mu nga mai billionaire ni law law nga ai. Shanhte billionaire byin wa na matu, apyaw pyaw hte sha byin wa ai ni hkrai gaw n rai na re ngu ngai mu ai. Shanhte shingdu labau hpe hkaja yu, manu mana jam jau jam hkaw hkrum ai hkrai rai nga ai. Ya dai ni mungkan ntsa hta grai mying kaba e mungdan shagu ngu na pyi nga, KFC. Ndai KFC ushan, dai ram mying kaba wa na matu, dai kau ai shi prat hta hkrat sum ai lang, law law lang re, jam jau kau ai lang, law law lang re, rai tim shi myit n daw ai. Aten du ai shaloi, shi a hkrat sum ai lam yawng hkra hpe pawng nna, shi a pyaw ai lam gaw laklai na bai lu la ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw mungkan ntsa hta pyaw pyaw hte lu la hpa mung n nga. Ya dai ni mungkan hta grai mying kaba ai wa mungdan kaw nna Jack Ma ngu ai wa, billionaire laban kaba rai nga ai, shi a prat hta hkrat sum ai lam law law nga, masha ni jahpoi asawng, masha ni shi hpe yu kaji, oh, gade lang hkrat sum ai, gade lang hkrat sum ai, nyep mi pri matep na shakut ai wa, gade lang she re, shi a shakut shaja ai myit hpe n daw ai majaw, shi a shakut shaja ai gaw shi hpe awng dang lam jaw ya ai. Shi a jam jau ai hta shi a pyaw ai gaw grau nna bai law htam wa ai. Dai ni tsawra nu wa ni e, anhte yak yang, anhte myit n mai daw ai. Ya dai ni anhte myit hprap wan ti hpe anhte lu lang ga ai. Ndai myit hprap wan ti hpe galaw shapraw ai wa gade shakut shaja ai. Alang lang hkrat sum ai, alang lang hkrat sum ai, gade galaw timung n chyi wa hkraw ai, shi prat hta grai hkrat sum ai lam ni grai law ai. Rai timung, shakut shaja ai marang e, shi a shakut shaja ai gaw shi hpe akyu jaw ya, dai ni mungkan ting anhte wan du lang saga ai. Ndai gaw shakut shaja ai akyu re, ya dai ni anhte yawng hkra hpung lang nga i. Ndai hpung hpe galaw shapraw ai wa, masha ni shi hpe jahpoi asawng ai. N mai byin ai gaw, ndai gaw manya bungli hte re ai gaw, gara hku na me dai ram tsan ai gaw, na me hpung hte shaga yang lu hkrum hkat wa na nga. Shi hpe jahpoi asawng ai, shi hpe manu mana tsun a jahpoi ma ai. Shi hpe tsun jahpoi ai, shi hpe asawng ai, rai timung shi myit n daw ai. Galaw shakut ai marang e, dai ni anhte mungkan ting hpung lu lang wa ai. Ndai gaw shakut shaja ai akyu re, tsawra nu wa ni e, dai majaw dai ni anhte asak hkrung hkawm sa wa ahkying aten hta, anhte jam jau na re, yak na re, galaw ai magam bungli hta mung anhte asin n pyi ai ni law law nga na re, myit hkum daw, nang shakut ai rai yang, na a shawng lam hta Karai Kasang shaman ai chyeju jaw na re. Dai ni ja Chyum laika hta Karai Kasang a ga sadi law law nga ai. Ndai ga sadi hpe anhte ni manat na asak hkrung hkawm sa wa ga. Karai Kasang hpe n tat ai, Karai Kasang mung ngai hpe jum na, Karai Kasang mung, dai ni Karai Kasang hpe n tat ai, Karai Kasang mung nang hpe jum na, nang mung Karai Kasang hpe jum ai rai yang, nang myit da pandung shadaw du hkra Karai Kasang sa ya na re. Awng dang ai chyeju mung Karai Kasang nang hpe jaw na re. Dai ni anhte myit daw myit hten ai lam gaw, kadai kaw mung nga chye ai, rai timung, dai myit daw myit hten ai gaw anhte n nga nan mat ga, Karai Kasang jaw ya ai ingyin n-gun nnan hte, Karai Kasang lata hpe jum, Karai Kasang mung anhte hpe jum nna, pandung shadaw du hkra gat sa wa ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Jam jau ngut ai hpang e pyaw ai lam Karai Kasang tawn da ya ai, ngu hpe anhte chye na na grai ahkyak ai. Dai ni mungkan ntsa hta lu su nga mu nga mai ni law law nga, shanhte hpe yu nna, dai ni anhte a asak hkrun lam hta n-gun n lu ai ni law law nga chye nga ga ai re, myit n mai daw ai. Ya, sara kaba Martin Luther gaw hpa baw tsun a ta nga yang, lamu ntsa hku pyen lai wa up hpe gaw anhte n lu hkap jahkring ai da. Rai timung, tinang a nta ntsa kaw uzip wa zip ai up hpe gaw anhte ni lu shachyut ai, lu shingla ai, nga na tsun ai. Dai ni mungkan ntsa hta lu su nga mu nga mai ni hpe yu nna tinang myit n mai daw ai. Dai ram anhte n lu su nga mu nga mai rai tim pyi gaw, tinang a nta ntsa kaw masawp dep daram sha gaw anhte lu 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 sha nga mu nga mai pyaw ai daram anhte lu shakut la na re. Dai ni myit n daw ai sha shakut sa wa ga. Rai yang, anhte a shawng lam hta grai awng dang ai, grai pyaw ai asak hkrun lam hpe madu la lu na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Ya, kalang mi na anga langai mi gaw, shi gaw ndai panglai hkinggawng kaw na ginhtan wa wa hkarang kawng de mara mat ai. Shi hkarang kawng kaw du ai shaloi kaja pyaw hta, grai pyaw na shi gaw, oh, htalap hkrai htalap, ginhkan hkrai ginhkan hkawm jang, panglai hte grai mi tsan ai shara kaw du mat ai. Shaloi shi panglai de bai ginhkan wa shaloi gaw, panglai hpe pyi tsawm n mu mada mat na hku rai nga. Nang shi grai ba htalap mat na shi hpa baw myit dat ta nga yang, oh, ngai gaw ya ndai kaw si ra sai ga she re. Ya ngai ahka de wa na ngu yang, ahka mu n mu mat jan gaw ja, nye a n-gun atsam ni n nga ma sai, nga na anga dai gaw, dai panglai hkinggau kaw shi jan chying chying nga gaw, shi si na matu shi la nga, akya pat ai na galau nga. Shaloi hku gyin sumpum mi gaw, dai nga kaba hpe mu, aga, anga ndai gaw, shadi di kaba wa i, anga ndai gaw hka kaba de shang mayu ai rai nga lu ai, shi n lu ginhkan mat sai ga she re. Gai, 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 anhte yawng hkra chyawm karum ga, nga ndai hpe hpai nna, panglai de sa sa ga, nga. Shaloi dai kaw na hku gyin ningbaw kaba wa gaw, hpa baw tsun a ta yang, e, ga hku mai byin na, shing san san kaba ai, anga hpe me anhte chyawm hpai ga, nga gaw n mai byin ai. Rai timung, dai nga hpe anhte yawng hkra chyawm sa kawa dat ga, sa kawa jang anga dai ginhtan maw jang, panglai du maw na ra a nga. Ai, mai, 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 nga shaloi, hku gyin ni lahti n dang hkra, shanhte sa nna dai anga hpe sa kawa. Anga hpe kawa jang, anga dai gaw, ajan ja na n hkam ai hta, hku gyin ni chyawm kawa na n hkam ai majaw, ginhtan hkrai ginhtan, ginhtan hkrai ginhtan, ginhtan hkrai ginhtan rai jang, panglai de ginhtan shang mat wa ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte myit daw chye ai, myit hten chye ai, dai ni ndai bungli n gawng dang sa na re, ndai bungli hpe rap di kau sa na re, nga yang, nang ndai anga hpe yu la ga. Dai ni, anhte shakut shaja jang, awng dang ai chyeju lu na re. Dai ni anga ndai hpe hkugi ni chyawm kawa jang, ginhtan jang, pang le de lu nhkan bang mat wa ai. Dai ni anhte makau grup yin ni, anhte hpe jahpoi asawng na, anhte hpe matsa na, anhte hpe yu kaji na, ndai ni hpe nang myit hkum ru, myit hkum taw, ndai ni gaw hkugi ni rai nga ma ai, ndai ni kawa ai majaw she, nga gaw pang le de lu shang ai zawn, dai ni ngai hpe jahpoi ai, dai ni ngai hpe jahpyak ai, dai ni ngai hpe matsa mawa galaw ai marang ai, nye a pandung shataw de ngai lu du na re, ngu ai hku nna nang hkam la u. Shaloi, anga gaw hka pang le de lu shang mat wa ai zawn, nang mung na pandung shataw hpe lu du na re, ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga hte n-gun jaw ai re. Ya anhte shingran laika kaw wa hti yu jang, Madu Yesu Hkristu gaw chyinghka akawk ai wa re nga tsun ai i, shingran laika daw kaba 3 daw kaji 20 hta, yu u, ngai gaw chyinghka akawk let tsap nga nngai, nye a nsen na nna chyinghka hpaw ya ai wa, kadai kaw rai timung, ngai shang nna shi hte rau lu rau sha na nngai, shi mung ngai hte rau lu rau sha lu na ra ai, nga tsun ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu gaw chyinghka akawk ai wa re, shi chyinghka lam kaw tsap nga ai. Yesu hpe chyinghka hpaw la, kadai kaw rai timung, Yesu shang na da, Karai Kasang gaw dai wa hte rau lu rau sha na re da, shi mung Yesu hte rau lu rau sha lu na re, nga na tsun ai. Dai majaw, dai ni tsawra nu wa ni e, anhte mungkan ga na yak hkak ai lam gaw hpa n re. Madu Yesu Hkristu wudang ntsa si hkam ai, shi a kalang mi machyi ai gaw anhte gade jam jau tim dai machyi ai hpe anhte n dep ga ai. Karai Kasang chyeju ni hpe hti yu sumru yu chyeju shakawn nna, tinang a asak hkrun lam hpe n-gun da ting nna, makam masham ingyin kaba hte anhte shawng lam de matut hkawm sa wa ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Shinggyim masha re ai majaw, dai ni shut shai ai mara law law nga na re, rai timung, shawng lam de jaw kaja hku nna asak hkrung hkawm sa wa ga, shaloi awng dang ai chyeju lu na re. Ya Petru ngu ai wa gaw Madu Yesu Hkristu hpe nyet kau ai wa re, ndai gaw n shawp ai amu re, rai timung, Yesu Hkristu hpe tsawra ai majaw shi shut kau ai mara hpe hpyi nem tawngban nna, kaja hku asak hkrung ai, si wa ten du hkra Madu Yesu Hkristu hpe tsawra nna, amu bungli galaw gun hpai wa sai. Ndai gaw kaja wa nan grai kaja lam re. Ya, Kayin ni hpe e sasana galaw ai sara kaba langai mi nga ai. Shawng daw hta shi a asak hkrun lam hta n shawp n kap ai amu bungli galaw ai, masha ni shi hpe n yu ra ai, masha jabyak rai nga ai. Rai timung, shi galai shai wa nna, Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkaw tsun ai hpung sara tai wa ai. Shaloi masha law law galai shai, masha hkying lam hpe hkalup hkam ya, shi a hpang daw na asak hkrun lam hta ni gung grai tsawm ai, shi a asak hkrun lam grai tsawm htap wa ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, anhte lata la lam n mai shut ai, jaw kaja hku lata la na grai ahkyak ai. Ya Yuda Ishkariut gaw Madu Yesu Hkristu hpe dut sha kau ai, dut sha kau nna, shi gaw shi a hkum shi na shi sat si mat ai. Ndai gaw shut ai lam rai nga ai. Jaw kaja ai hku asak hkrung ai wa, hpyi nem tawngban ai wa, kadai hpe mung Karai Kasang mara yaw ya nna, anhte hpe chyeju nnan bai jaw ya Karai Kasang re, ngu hpe hkap la kamsham nga ga law. Madu Yesu Hkristu gaw na lai sai ahkying aten, na aten hpe myit n shang sha ai. Dai ni nang asak hkrung nga hte na shawng lam hpe myit shang sha Karai Kasang re. Dai majaw, dai ni anhte shawng lam hta awng dang na matu, Karai Kasang hte hkawm sa wa ga, yak hkak ai lam, jam jau ai lam mahkra gaw tinang a matu pyaw na npawt re ngu hpe hkam la let, anhte shawng lam mahkra Karai Kasang ta hta ap nawng na hkawm sa wa ga law, ngu nna lu la ahkying aten hta Karai Kasang hkrung ai mungga ndaram mi wa n-gun jaw ai re. Grai chyeju kaba sai yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.